Değerli Gizli izleyenleri, Avrupa Futbol Şampiyonası'na sayılı günler kaldı. 1996, 2000, 2008, 2016'dan sonra milli takımımızda 5. kez bu turnuvada yer alacak. Milli takımımıza başarılar diliyoruz. Bugünkü videomuzda da Avrupa Futbol Şampiyonası'ndaki 7 önemli anı derledik. Hemen ardından ise Türk milli takımımızın bu turnuvada göstermiş olduğu önemli anları ve karnesini sizlere sunacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Yunanistan'ın ev sahibi Portekiz'i yenerek şampiyon olması. Hücum maç kazandırır, savunma ise şampiyon yapar mottosunu sergileyen Otto Rehagel'in takımı Yunanistan toplamda 7 gol atarak Avrupa şampiyonu olmuştu. Evet, yanlış duymadınız. Toplamda 7 golle Avrupa şampiyonu olan Yunanistan'ın gol sayısı o turnuvada gol kralı olan Milan Baroş'un golünden 2 fazlaydı. Final maçında Yunanistan ev sahibi Portekiz'le oynuyordu. Ve golcüsü Karasias'ın kafa golüyle 1-0 öne geçmişti. Maçı da defans yaparak 1-0'la tamamladı. Yunanistan halkı maçtan sonra sokaklarda zaferi kutluyor ve sevinç çığlıkları atıyordu. Ancak biz futbol severler ise televizyon karşısında oldukça sıkıcı, golsüz ve kısır bir turnuva izlemiştik. 2. Danimarka'nın Avrupa şampiyonu olması. Avrupa elemelerini 1. sırada bitiren Yugoslavya turnuvaya katılacaktı. Ancak 30 Mayıs 1992'de Yugoslavya'da çıkan iç savaş sebebiyle FIFA Danimarka'nın bu turnuvaya katılmasını istedi. Ve Danimarka apar topar takımını toplayarak bu turnuvaya katıldı. Danimarka grupta oldukça zorlu rakiplerle karşılaşmıştı. İngiltere ve Fransa'yı geçerek İsveç'le beraber gruptan ikinci olarak çıkmıştı. Daha sonraki turlarda ise güçlü Hollanda'yı penaltılarla 5-4 eliyor, finalde ise güçlü Almanya'yı 2-0 yeniyordu ve tarihinde ilk defa Avrupa şampiyonu oluyordu. Brian Laudrup ve Peter Schmeichel gibi oyuncular ise ilk defa ön plana çıkmış ve efsaneleşmişti. Marco Van Basten'in Sovyetler Birliği'ne attığı gol. Marco Van Basten'in 1988 Avrupa Şampiyonası final maçının 56. dakikasında attığı bu gol, vuruş açısının darlığı, Hollandalı'nın topa vururkenki pozisyonu, topun kaleye gidiş şekli ve kalede Sovyetlerin efsane kalecisi Dasreyev'in olması göz önüne alındığında birçoklarına göre dünya tarihinin en güzel golü olarak alınıyor. Gol olarak kısır geçen turnuvada en yakın rakibinden %60 daha fazla gol atan Van Basten, Portakalları da tarihlerinin en büyük başarısını kazandırmıştı. 4. Panenka penaltısı. Avrupa Şampiyonası finalinde hem Almanya'ya hem de Sepp Maier gibi bir efsaneye karşı son penaltıda daha önce hiç denenmemiş, yavaş, kurtarılması göreceli kolay bir açıklı vuruşla penaltı atmak oldukça zor bir iş olsa gerek. Günümüzden 30 sene önce bunu deneyip başarılı olarak literatüre Panenka penaltısı kavramını kazandıran, aynı zamanda Çekoslovakya'ya ilk ve tek uluslararası şampiyonluğu kazandıran Antoni Panenka'yı da burada anlıyoruz. 5. Euro 1968 şampiyonluğu para atışları belirledi. Günümüzde para atışı sadece kale seçimleri ve maça kimin başlayacağını belirlemek için kullanılır. Ancak eski dönemlerde turu kimin geçeceğini bile belirlenebiliyordu. 1968 yarı finalinde Sovyet Rusya ile İtalya'nın yapmış olduğu maç 0-0 berabere bitmişti. Hakemin atmış olduğu para atışında İtalya finale çıkmıştı. Bu sefer İtalya'nın finaldeki rakibi ise Yugoslavya'ydı. Maç yine berabere bitmişti. Ancak para atışları kullanılmadı. İkinci bir maç oynandı. Bu sefer İtalya işini şansa bırakmadı ve maçı 2-0 kazanarak şampiyon oldu. 6. Euro 1984 tek adamlı şampiyonluk. Tek adamlı şampiyonluk deyince aklımıza Diego Armando Maradona'nın Arjantin'i geliyor. Ancak 1984'te Michel Platini'nin Fransa'sı Michel Platini ile beraber şampiyon olmuştu. Michel Platini o turnuvayı toplamda 9 gol ve ard arda hat-trick rekoru kırarak takımını şampiyon yapmıştı. Euro 2016 Portekiz şampiyon. Efsanevi oyuncu Cristiano Ronaldo tüm başarılarına ek olarak bu kupayı da müzesine götürmek istiyordu. Maça güzel başlamıştı Portekiz. Ancak Ronaldo talihsiz bir sakatlıkla oyundan çıkmak zorunda kalmıştı. Yerine ise Eder girdi. Ve Eder finalde son dakikalarda atmış olduğu golle Portekiz'i şampiyon yapmıştı. Ve şimdi sırada ise Türk milli takımımızın Euro 96'dan itibaren
2016'ya kadar yapmış olduğu maçların analizleri ve karnesi var. Büyük umutlarla futbolun beşiğinde yerini alan Ay Yıldızların grubunda Hırvatistan, Portekiz ve Danimarka vardı. 11 Haziran 1996'da Türkiye tarihinde ilk Avrupa Futbol Şampiyonası maçına çıkıyordu. Hırvatistan karşısında turnuvaya iyi bir başlangıç yapmak istiyorduk. Dakikalar geçiyor, oyun orta sahada sıkışıyordu. Yoksa golsüz beraberlik geliyor muydu? Stoperlerimizin hırpaladığı Alen Boksic yerini Goran Vlahovic'e bıraktığında bir nebze olsun rahatlamıştık. İşte dakikalar 87'yi gösterirken ummadık taş baş yarıyordu. Rakip kaledeydi Ay Yıldızlılar. Tüm hatlarla gol ararken topu kalemizden çıkarıyorduk. Asanovic'in güzel bir pasıyla kendi sahasının ortasında buluşan Vlahovic, önünde yatan Rahim'i kolaylıkla geçiyor, topu sürüklüyordu. Kurşun gibi fırlayan forveti kaleye 35-40 metre kareye yakalayan Alpay, hayatının kararını verdi. Tüm kariyeri boyunca rakip oyuncuları döven stoper, rakibine dokunmayarak Hırvat oyuncuyu Rüştü ile baş başa bırakmıştı. Bir çalımı mütakip zarif bir plase maçın sonucu ilan etmişti. Alpay'a ise turnuvadan sonra fair play verilmişti. Euro 2000 ve çeyrek final. Milli takımımız Euro 2000'de İsveç'i elerek tarihinde ilk defa çeyrek finale çıkmıştı. Rakip ise o dönem Rui Costalı, Figolu, Nuno Gomez'li Portekiz'di. Milli takımımız maça kötü başladı ve 2-0 geriye düştü. Ve devre bitmeden bir de penaltı kaçırmıştı. Artık kötü sonuç kaçınılmazdı. Ve Alpay Özalan yine bu maçta da gereksiz bir kırmızı kart vererek takımın oldu. 2008 mucizevi geri dönüşlerle yarı finale. Yunanistan'ın ardından grupta ikinci olarak Euro 2008 biletini cebine koyan Türkiye, şampiyona tarihinde 3. kez boy gösterecekti. Cenevre'de her turnuvada karşılaştığımız Portekiz'e yine boyun eğince moraller bozuldu. Basel'de İsviçre karşısında geriye düşmüştük. Eren derdi yok vermiş, Hakan Yakın duran topu filelere göndermişti. Berbat saha ve hava koşulları canları iyiden iyiye sıkıyordu. İkinci devre güneş gibi açan Fatih Terim'in öğrencileri önce Semih'in kafa vuruşuyla eşitliği sağlamış, Arda'nın uzatmalarda attığı golle de kazanmasını bilmişti. Kalesinde Volkan devleşmese serüven belki de erken bitecekti. Çek Cumhuriyeti karşısında alınacak galibiyet yine çeyrek final demekti. Bu arada her iki takımın da puanları attıkları, yedikleri goller eşit olduğundan mücadele berabere biterse direkt penaltı atışına geçilecekti. Jan Köller ve Plasel'in golleriyle 2-0 geri düşen milliler son çeyreğe kadar golü bulamamıştı. Bundan sonrası tufandı. Önce Arda farkı 1'e indiriyor, ardından Petr Cech kariyerindeki en büyük hatalardan birini yapıp topu elinden kaçırınca Nihat boş kaleye skoru eşitliyordu. Acaba penaltı mı geliyor derken Çek savunmasının arkasına kaçan Nihat yine Hamit'ten aldığı pası bu sefer muhteşem bir vuruşla filelere gönderiyordu. Uzatmalarda gelen gereksiz kırmızı karttan sonra tüm Türkiye "Yapma Volkan" diye inlemişti. Mucizevi bir geri dönüşle üst tura gidilmişti. Çeyrek finalde emektar Rüştü kaledeydi. İlk 90 dakikada Hırvatistan daha üstün olan taraf olsa da gol sesi çıkmamıştı. 119. dakikada böbrek naklinden sahalara dönen ilk futbolcu olan Ivan Klasnic'in kafası Slaven Bilic'in öğrencilerini havaya uçurmuştu. Maç bitti denirken solunu konuşturan Semih tabelayı eşitlemişti. Seri penaltı atışında Luka Modric ile Ivan Rakitic avuta vurmuş, Rüştü de Petric'in atışını kurtarınca iş bitmişti. Tarihimizde ilk kez Avrupa Şampiyonası'nda yarı final oynayacaktık. Rakip Almanya'ydı. Colin Kazım'ın direkle dansına mütakip Uğur Boral ağları sarsmıştı. Panzerler çabuk geri döndü. Lukas Podolski'nin pasını tamamlayan Bastian Schweinsteiger skoru eşitlemişti. Her şey iyi gidiyordu. Ta ki ikinci yarının sonlarında Rüştü'nün Miroslav Klose'ye ikramına kadar. Deneyimli file bekçisi boşa çıkınca gol gelmişti. Fatih Terim'in öğrencileri yine kovalıyordu. Yine bir maçta geriye düşmüşlerdi. Sabri'nin geliştirdiği akında Semih'in zarif dokunuşu tabelaya denge getirmişti. Maç uzuyor derken son anda sahne alan Philipp Lahm skoru ilan etmişti. Geri Lineker'in de dediği gibi futbol 22 kişinin 90 dakika bir top kovaladığı ve sonunda Almanların kazandığı basit bir oyundu. Sıfır çekerek başladığımız Avrupa Futbol Şampiyonası serüveninde hep çıtayı yükseltmeyi başardık. Milli takımımızın son katılmış olduğu turnuva olan Euro 2016'da grup maçlarında 2 mağlubiyet, 1 galibiyet alarak gruptan çıkamamıştık.
Ancak sportif olaylardan çok prim kavgaları ve çeşitli söylentiler sebebiyle bu turnuva çok konuşulmuştu. Euro 2020 turnuvasında milli takımımıza başarılar diliyoruz. Bizi buradaki videolarımızı beğeniyorsanız yorum yapmayı ve kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.